Дукха йолчу пачхьалкхашкахь марха достуш бу тахана бусалба нах. Беркате мархин бутт дӀаберзарца доьзна кхо де мукъа денош кхайкхийна Нохчийчохь. Вовшашна тӀе тӀоьхуш, марханаш къобалдеш, сагӀанаш дохуш бу республикехь бахархой. Герз кхеттачу жимачу стагана Габанукаев Абубакарна гӀо даран Ӏалашонца ахча гулдеш бу Нохчийчуьра бахархой, хаам бо Кавказ.Реалиино. Дийцарехь, вуно еза чо йина цунна, меже йоккхуш, муьлш бу ца хуучу наха герз тохар бахьана долуш. Болчу хаамца, и бохам хилла дӀадаханчу кӀирнах Шелан кӀоштарчу Жимачу АтагӀахь. 24 шо долу Габанукаев гӀо даккха хьаьдда орца доьхуш лулахочо бетта мохь шена хезча. Герз карахь нах хилла иза нуьцкъала дӀавига гӀерташ. Царах цхьамма автомат тоьхна тӀехьаьдда вогӀучу Габанукаевна. Официалан кепара цу хиламах лаьцна бина хаам бац. ГӀиргӀазойчоьнан хилла инарла прокурор Салянова Аида лаьцна криминалан гонашкахь дош лелош ву бохуш вуьйцу нохчийн тутмакх Батукаев Ӏазиз харцонца набахтера аравалийтарца доьзначу гӀуллакхехула. 2003-чу шарахь 16 шо 8 бутт хан тоьхна чувоьллинера Батукаев ГӀиргӀазойчоьнан Ӏедалша. Иза бехке винера ша латточу колонехь къепедацарш вовшахтохарна. Тутмакхаш бунт айина цу колонехь вийра ГӀиргӀазойчоьнан парламентан депутат, таӀзарш кхочушдаран коьртачу урхаллан хьаькам, ткъа иштта парламентан ши белхало. 2013-чу шарахь оханан баттахь кхело хенал хьалха маьрша ваьккхира Батукаев, цунна ваха дукха хан ца йисина аьлла. Кхелан кхеташонера араваьлча, Манас аэропорте а вахана, долахь долчу кеманна тӀехь йитира цо ГӀиргӀазойчоь. Кху шарахь юхаталла долийначу Батукаев маьрша ваккхарца доьзначу бехктакхаман гӀуллакхехула лаьцна ву ГӀиргӀазойчохь лакхарчу даржашкахь хилла масийтта стаг, шайна юкъахь премьер-министр хилла Атаханов Шамил волуш.